vers le cloître. Je rêve une existence en un cloître de fer, brûlé au jeûne et sèche et râpé au silice, où l'on abolirait, en de muets supplices, par seule ardeur de l'âme enfin, toute la chair. Sauvage horreur de soi si mornement sentie, quand notre corps nous boude et que nos nerfs, la nuit, rivent sur nos vouloirs leur cagoule d'ennui, et les plonge dans la fièvre ou l'inertie. Zit, ces pleurs, ces cris et cette peur du soir, zit, ces plombs de maladie en tous les membres, et la toute torpeur des torpilles de novembre, et le dégoût de se toucher et de se voir, et les mauvaises mains tatillonnent de vice, encore et lentement cherchant sur les coussins, et des toisons de ventre, et des grappes de sein, et les tortillements dans leurs rêves complices. Je rêve une existence en un cloître de fer, brûlé au jeûne et sèche et râpé au silice, où l'on abolirait en de muets supplices, par seule ardeur de l'âme enfin, toute à la chair, et s'imposer le gel des sens quand le corps brûle, et se tyranniser et se tordre le cœur, hélas, ce qui en reste, et tordre avec rancœur, jusqu'au regret d'une autrefois doux écriture, se cravacher dans sa pensée, dans son sang, dans son effort, dans son espoir, dans son blasphème, et s'exalter de ce mépris vain lui-même, mais qui rachète un peu l'orgueil d'où l'on descend, et se mesquiniser en pratique futile, et se faire petit et n'avoir qu'à prêter, pour tout ce qui n'est point d'une âcre nullité, dans le jardin vanné des floraisons hostiles. Je rêve une existence en un cloître de fer, brûlé au jeûne et sèche et râpé au silice, où l'on abolirait en de muets supplices, par seule ardeur de l'âme enfin, toute la chair. Oh, la constante rage à s'écraser, la hargne à se temps torturer, à se temps amoindrir, que tout l'être n'est plus vivant que pour souffrir, et se fait de son mal sa joie et son épargne. D'entendre plus ses cris, de sentir plus ses pleurs, mater son instinct noir, tuer sa raison traître. Oh, le pouvoir et le savoir, être son maître, et les avoir cassés les crocs de ses douleurs. Peut-être qu'alors, par un soir salutaire, une paix de néant s'installerait en moi, et que sans m'émouvoir, j'écouterai l'aboie tumultueux de la mort volontaire. Je rêve une existence en un cloître de fer.